Alhamdulillah malam hari ini Allah takdirkan kita kumpul ada di tempat ini. Ayo sama-sama kita manfaatkan momen yang mulia ini untuk fastabiqul khairat, berlomba-lomba dalam kebaikan. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam pernah bersabda, man bana masjidan banallahu lahu baitan fil jannah, atau kama qala sallallahu alaihi wasallam. Siapa ujar Nabi nang membangun masjid, maka Allah Ta'ala membangunakan rumah lawan inya di dalam surga. Ulun nak betakon lawan pian hendak masuk surga kah hendak masuk neraka? Jawab bujur-bujur. Hendak surga kah hendak neraka kah? Surga. Tapi surga itu gratis kah kada kah? Perlu perjuangan menuju ke surga. Dan surga itu biasanya dihalang oleh sesuatu yang dibenci oleh nafsu kita. Beda dengan neraka. Neraka itu selalu dihiasi mukaannya dengan sesuatu yang disenangi oleh nafsu kita. Menjeblay nyaman kada? Lagian menjeblay nyaman kada? Udah tahu guru aja udah so menjeblay. Ada kikiraan aja kan nah melihat nah artinya barang mangkining mangkunong apa barangnya. Sekilas pemandangan seperti itu nyaman menurut nafsu kita. Apa anaknya sekilas yang seperti itu tuh nyaman, mabok, hanyut, terbang ke awan-awan. Nyaman kada perasaan gitu, nyaman. Ambil duit orang, menipu orang, ambil nang kata hak seorang, nyaman sekilas, tapi kayaknya ujungnya ke neraka. Beda dengan sorga. Sorga itu mukaannya pasti sesuatu yang dibenci oleh nafsu kita. Nafsu kita nih hendak berenai, hendak guring, tapi disuruh sembahyang. Nafsu kita nih hendak bawa makan, tapi disuruh puasa. Nafsu kita nih hendak menyimpan duit sing banyakan, tapi disuruh bersedekah, disuruh berzakat dan lain-lain. Semuanya bertentangan dengan kehendak nafsu kita, tapi ujungnya surga. Barat memang. Nah, pertanyaan ulun tadi, hendak kada pian masuk surga? Nah, berarti lamunnya hendak wajib berjuang. Banyak jalan menuju surga, banyak jalan untuk menuju kenikmatan surga. Di antaranya jalan tersebut Rasulullah memberikan kabar siapa nang hendak dapat rumah di dalam surga, artinya inya pacang berdiam jua di dalam surga. Amalannya maulah masjid. Kawala pian maulah masjid sabukuan sorangan. Dak kawa duit dia dede rumah sorang jangan ada tuntong. Makin nak maulah masjid sabukuan mungkin nya dede duitnya. Lalu maulah nang ini bakungkuon jorang kampung. Yalah bakungkuon. Bakumpulan sedikit sorang akhirnya di nanggaya kayak ini. Ini termasuk bagian badal masjid. Membangun masjid juga ngarannya. Ujungnya kaina insya Allah nang umpat maulah masjid di muka bumi, ujungnya kaina diulahkan Allah Ta'ala rumah di dalam surga. Mudahan malam hari ini hati pian terbuka untuk mengeluarkan sebagian rezeki yang dititipkan oleh Allah ke pian, gasan disumbangkan ke masjid, nyaman. Mudahan kaina kita beratan dapat rumah di dalam surga. Banyak pang hadis Nabi itu nang artinya dapat rumah diulahkan rumah dalam surga. Banyak, salah satunya bangun masjid. Ada juga gawian orang kampung nang dapat rumah di dalam surga. Ada orang kampung nang rajin mengginii bila orang kematian. Apa hadisnya tuh? Man hafara qobran, ujar Nabi, banallahu lahu baitan fil jannah. Siapa nang manabukkan kuburan, gasan orang Islam nang mati, maka diulahkan Allah Ta'ala rumah dalam surga. Ini kabar gembira bagi tukang gali kubur. Wahai para penggali kubur, kabar gembira untuk anda semua. Rajin-rajinlah menabukakan luang kuburan, karena rumah di dalam surga jadi balasan dari Allah. Nah, jangan betul tunjulan ada orang mati kau aja jangan nabuk ganal pahalanya. Ada kisah tuh bang. Nah, kalau amalan yang lain untuk kita dapat rumah di surga, ada juga malam Jumat membaca surah Ad-Dukhan, Hamim Ad-Dukhan di juz 25. Ya banyak. Itu tuh ujung-ujungnya
dapat rumah di dalam surga. Tapi malam hari ini pembicaraan kita fokus kepada pembangunan masjid. Jadi orang nak umpat membangun masjid diulahakan Allah Ta'ala kena rumah di dalam surga. Nah, ma'asyiral muslimin, membangun masjid itu uyuh. Maulah masjid susah, tapi ada yang lebih susah. Apa? Maisi masjid itu lebih susah. Memakmurkan masjid lebih payah, lebih uyuh. Pian nih maulahnya nih uyuh nah, tahun dia panitia apa loh liir cari akan duitnya di mana-mana. Nah artinya ini perlu uyuh maulah. Tapi bila masjid ini sudah jadi, uyuh lagi memakmurkan maisi masjidnya. Dan ini kenyataan yang disebut oleh Nabi SAW, akhir zaman masajiduhum amiratun wa hiya kharabum minal huda. Masjid-masjid di akhir zaman megah-megah, mewah-mewah, tapi orangnya lari dari petunjuk Allah. Masjidnya nyaman, AC-nya ada, kipas anginnya banyak, tapi orangnya nyanyok. Bayar di masjid kaum tiga kaum saben subuh. Untung kaum, jaga kada kaum parai. Dia denang bang jadi masjid. Dan ini kenyataan yang berbicara. Oh, bangunan masjid bagus. Iya, memang harus. Jangan sampai masjid kita kada layak pakai. Tempat ibadah kita bagus-bagus itu. Tapi yang kita garis bawahi, uyuhnya maulah masjid, uyuh lagi maisi masjid. Uyuh benar maisi masjid. Ya Allah, kenyataan benar pian, apalagi masjid di pinggir jalan raya lintas provinsi. Uyuh benar tuh. Kelihatan benar bilanya nang kosong-kosong tuh sakit hati melihat. Daya singgah di masjid ketiga maghrib. Pian lamun sawat maghrib tuh bertiga, itu isya bisa tengah dua. Inya pasti berkurang orangnya. Separuh, Pak, separuh hilang. Apa mic nih bagat-bagat? Mana habis baterai sama? Ganti apa baterai hanyar? Cek nyaringnya apa? Angkat, tambahin lagi. Cek ya, singgol sebelah kiri. Allahu Akbar. Ini survei membuktikan. Story pulang kurangnya sedikit. Ini survei membuktikan, kenyataan yang berbicara, fakta realita yang berbicara. Kita melihat kebanyakan masyarakat kita itu sembahyang berjamaah, ulun betakon paling banyak jamaahnya kira-kira sembahyang apa? Jawab jujur aja biar. Nang paling rancak kita tamui jamaah paling banyak itu bulan-bulan biasa paling banyak sembahyang maghrib. Coba buka dalam kitab. Padahal sembahyang maghrib itu pahalanya paling dikit. Pahala berjamaah paling dikit sembahyang maghrib. Rentetannya urutannya berjamaah itu paling ganal. Sembahyang Jumat itu nomor 1. Kenapa sembahyang Jumat paling ganal? Karena ini hukumnya fardu bagi lalakian. Bagi binian boleh memilih. Mun inya berjumat kada wajib lagi berjuhur. Mun binian kada berjumat maka inya wajib sembahyang juhur. Soalnya binian berjumatan di kampung nek. Dede kecuali pian tak ke Makkah kah, tak ke Madinah kah. Mudahan naik lakas ke Makkah Madinah beredaan nah. Ada jauh Ustaz Subian nek. Pada hajawan sirin pun nak ke Makkah tak bayar bang. Ada gratis. Kecuali ulun gratis kan. Yalah, ulun gratis lah. Tapi ketiga gratis lah. Bawa bini nomor 1 dan bini nomor 2. Bisa aja menggayai. Gaya bener ya ibu malayau. Pahala nomor 1 sembahyang Jumat. Karena ini hukumnya fardu dan bagi lelaki yang tidak ada tawar menawar.
Tidak ada tawar menawar kecuali ada udzur yang dibenarkan baru boleh parai berjumat. Kada ada alasan lalakian naik kita di parai berjumat. Ini bila jumat dede di Banua. Kamana li jebuhannya sidin ke bila jumat kada ada. Jangannya berdagang ke Ampah wajar. Sumbah yang di Ampah. Ini kada orangnya berdagang kada ada jurang di rumah. Mana berjumat bayar ditamoni aku ke Makkah aja. Dusta wara mana-mana datangnya ke Makkah. Nah lain menang sugih bebandir. Aku hari ini kada berjumat di kampung, aku berjumat di Makkah. Wajar aja sidin orang sugih. Kenapa? Bisi pesawat sorangan. Pesawat sorangan sidin set pakai pesawat sampai ke sana. Tuntung ke umrah berjumat bulik. Nah, sembahyang Jumat wara kasih tok. Kawan ke umrah banyak bulik. Orang sugih. Kawan disambet gitu. Seorang kan tolak ke Makkah Korinah dulu ke bandara Samsudin Nur jauh bener mulai ini berjam-jam. Ada orang kan langsung share pesawat nyaman jadi orang sugih juga leh dahan sugih kita berada awa bisa helikopter sebuting seorang di Wirang bujuran ulun membuat pian na bisa helikopter sebuting seorang di Wirang nih ulun himong nyaman ulun minjam berarti doa nafas pas saprah amal ini kabul ngarannya. Nah, guru jadi Wirang ada bis helikopter nyaman minjam nyapa nyaman banget minjam ceramah di helikopter setumat mulai Banjar ke Batu Licin 45 menit ya helikopter kan setumatnya coba mobil dia 7 jam nyar sampai pakai pulang jalannya adanya jamanan. Satu sembahyang Jumat. Lalu nomor 2 pahala berjamaah paling gandal subuh. Ini paling gandal nih nomor 2 subuh. Pertanyaan ulun, banyaklah orangnya sembahyang subuh. Banyaklah orangnya sembahyang subuh. Banyaklah. Banyak kayak bulan puasa. Imbah besahur kada guring lagi. Nang kada bulan puasa bang banyaklah subuh. Ada harapan. Pokoknya bila maghrib tuh orangnya 10, isya kaina hilang beempat, 6 aja lagi, subuh ketiga. Ini kayak itu kalkulasinya tuh kayak itu hitungannya. Kebanyakan bukan semuanya perlu pian pahami. Imbah subuh paling ganal pahalanya isya. Isya berjamaah ini paling ganal pahalanya. Dan 2 sembahyang ini paling berat bagi orang munafik. Untuk berjamaahnya paling berat Jumat, subuh, isya. Baru nomor 4 yang paling ganal pahalanya asar berjamaah. Asar di barat pian berat benar. Kenapa berat yo? Rahat aasikannya nah tukang rahatan latok-latok tanggung nang hendak main bal besi siap udah tanggung sarabanya pokoknya saraba tanggung ada nang kelapahan juhur imbah juhur asar nih ngalih tuh ada turun berjamaah ngalih benar makanya asar ganal pahalanya. Yang kelima duhur paling ganal pahalanya. Yang terakhir maghrib. Tapi sembahyang maghrib paling banyak jamaahnya. Kenapa yo gawiannya palingnya nyaman tapi pahalanya dikit. Ayo jadi mun kita memakmurkan masjid mbah mendengar ini nah kira-kira awalnya yuk tak banyak pada maghrib orangnya sembahyang subuh kira-kira mun menurut ulun ada harapan bang barat liwar biar musuh-musuh Islam itu tidak akan pernah takut kepada kita kecuali ketika mereka melihat sembahyang subuh kita layaknya seperti sembahyang Jumat. Baru musuh Islam takutan. Kalau kita masih kakak ini aja dianggap enteng oleh mereka. Nah, ma'asyiral muslimin rahimakumullah, memakmurkan masjid lebih uyuh daripada membangun masjid. Innama ya'muru masajidallah. Hanya saja orang nang kawa memakmurkan masjid siapa? Man amana billah wal yaumil akhir. Orang nang bujur-bujur beriman. Dibawa kalimatnya dengan innama. Innama itu ada tuh hasrin. Hanya terbatas orang nang bujur-bujur beriman nang kawa memakmurkan masjid. Sisanya dasar kana kawa. Nah makanya malam ini nah tampulo kita tak kumpulan. Mudahan diberi hidayah taufik oleh Allah. Ringan hati hendak berjamaahan terus ke masjid. Nah, ke masjid berjamaahan apalagi pian tak ke Makkah Madinah lah
jamaah tuh pahalanya benar loh. Di sana di Makkah 100.000 kali lipat, di Madinah 1000 kali lipat. Tapi sampai ke Makkah Madinah mengulir. Mbah Tuntong masuk ke hotel guring, masuk ke hotel guring. Maka jar 8 hari di Madinah orang arba'in kawa menggawi seorang kawa guring aja di hotel. Bila bawai ke toko belanjaan wadah arif laju benar. Adalah wadah arif nang Alabiu jebuhannya nyambat di Madinah tuh. Orang Bangladesh bahkannya orang Alabiu carikan aku bini orang Kalua jari ngapain jagung ini nanti carikan bini orang Kalua bunti mudil minyaknya binian di Arab situ tak Kalua cari. Nah ini ma'asyiral muslimin, jadi apa namanya kehadiran kita malam hari ini fokus untuk menggini panitia membangun masjid. Terakhir yang ulun sampaikan, ketika kita memberikan sebagian rezeki yang dititipkan oleh Allah, entah itu bentuknya wakafkah, zakatkah, sedekah, ini semuanya kebaikannya kembali kepada kita. Rasulullah pernah bersabda, hassinu amwalakum bizzakah, pelihara harta kalian itu dengan zakat. Cara menjaga harta terbaik dengan zakat, bukan dengan gembok yang paling ganal. Pian rumah tuh susunduk lawangnya kayak apa aja ganalnya, mundasar kada bejakat gembak maling nak naik. Tapi lamun rumah pian dijaga oleh Allah, melewati pian memperhatikan zakat, paribahasa rumah kada bekunci pun maling kada beliur. Maling tuh sagana-ganalnya gembok dapatnya nyuntan. Pian jangankan kayak itu, berlian nang paling larang harganya dijaga pakai sinar laser, kacanya tuh bersinar, ada kawa orang melihat pakai sinar, nah dihalangi, CCTV lengkap, dapat maling sama ambil. Adalah kayak itu film apa film Amerika, ada maling Amerika yang tenang nang film tuh harap jo film na India si Heritek Rusan tuh jadi apa ngarannya dom apa yang tak dom 2. Nah dom 2 nah itu harapnya kayak apa harapnya penjagaannya dapatnya nyuntatnya Tuhan kan yang jaga coba jaga